من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀан хастам бу, салават-салам хуьлда элчанна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан асхьабашна а цул тӀаьхьа. Шуна хӀун аьлла хета, таханлера де вай дела къажарна дича? Дела къежар ду вай. ХӀай шайх, цхьа а бахьана доцуш вела къежаш хуьлу? ХӀаъ, вела къажа бахьана хила оьшуш дац. Велавалар Ӏадатехь цхьана бахьанаца хуьлу, делахь вела къажа бахьана хила оьшуш дац. Мелхо а, хьо базар а вахана вела къежча, цкъацкъа йохкархо цхьаьна кӀеда-мерза дика хуьлу хьоьца. Я хьо хутба деша, хьехам бан хьалаваьлча, нах дуьххьара тидам беш хьовса, вела къежа те хӀара я ца къежа те олий. Нагахь санна и юьхь кхоьллина хилахь, тӀаккха нах къехкар бу цунах. Хьехамча цхьаболу кегийрхошца охьахиъча, царна хьехар деш, само еш, нагахь санна иза царна велалуш ца хилахь, къехкар бу уьш цунах. Цхьайолу хенашкахь да шен берашца охьахиъна Ӏачу хенахь, мел чӀогӀа лаьа берашна шайн да, нана дела къежина ган. Цхьаболу наноша олу: «ХӀай шайх, кӀадъелла, хӀоьттина, чохь долу гӀуллакхаш гӀайгӀане йолуш, сан ницкъ ца кхочу берашна ела къежа». Вай ишттачаьрга хӀун олу хаьий шуна? И ерриге а гӀайгӀа, баланаш, халонаш оцу хӀусамехь хилар вела къажар доцу дер ду хьуна. Ас хӀун де хьан даг чуьра АллахӀа къинхетам дӀабаьккхина хилча? Даг чохь къинхетам хилар билгалонех ду хьо юьхь тӀехь вела къежна хилар. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Хьо хьайн бусулба вешена юьхь-дуьхьал вела къажар сагӀа ду хьуна». Тахана и сагӀанаш декъий вай? Тахана сан ахча сан киснахь ду. Цунах хӀинццалц санна сагӀа лур ду ас. Амма делахь тахана кхечу кепара сагӀа доккхур ду вай. Хьо тахана дӀавоьдуш, некъахь белхалочунна, урамехь лаьттачу стагана, базарахь туьканашна, маьждиг хьалхахула накъосташна тӀехвер ву, хьо тӀех моссаза волу. Велалой ахь ала: «Ассаламу Ӏалайкум, хӀай хьенех, АллахӀа де дика дойла хьан», олуш вела къажа, хьо тешалахь сох, чӀогӀа боккха хийцам беш, Ӏаткъам бийр бу хьуна ахь нахана. Къаьсттина хьаьжа юккъе шад хӀоттийна лелачун. Иштта волу стаг велалахь, чӀогӀа Ӏаткъам бийр бу цо Ӏаламанна а, нахана а. ХӀунда аьлча цуьнан вела къажар нахана оьшуш ду. Хьуна ма мотталахь, буьрса шога хилар вела къажар ца хиларна ду. Хьуна ма мотталахь, вела ца къежаш волу стаг массо а хӀуманна тӀехь тола ницкъ кхочуш ву. Муххале а, уггар дика хӀокху уммат куьйгалла деш хьалхаваьлларг мила вара? Сийдолу элча Мухьаммад вара-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан сахьаби волчу ӀабдуллахӀ бин Джарира боху: «Суна элча гина ма вац, вела къежна волуш бен». Аша дешийша элчан вела къажарх лаьцна дийцарш. Цкъацкъа дукха чӀогӀа вела къажарна кхелаш гучуйовлара цуьнан. Цул совнах цхьаболу Ӏелам наха дийна жайна яздина. Ас дешна-кх декъа цуьнан вела къажарх лаьцна жайна, масаза а, муьлххачу хьолехь а элча велавелира дуьйцуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча даиман вела къежна хиларна Бассам, вела къоьжург олуш хилла цунах. Тахана вай дахар халонашна, дуьненан гӀайгӀанашна, дуьненан гӀуллакхаш дукха хиларна а кӀел ду. Цундела нах вовшах кхетта, царна юккъехь хуьлуш йолу гатто, шогалла, иштта долу дахаран йовхо дӀайойур яц, хаза гӀиллакх а долуш, дикачу стагера вела къажар ван бен. Даггара велалой, юьхь тӀехь вела къажар гучудолий, нехан дегнашна хаза хоьтуьйту цо. Церан юьхь тӀехь вела къажар гучудалле, церан дегнаш чу вела къажар тосу цо. Хьо хьайн бусулба вешина юьхь-дуьхьал вела къажар сагӀа ду хьуна. Ахь ала: «Таханлера сайн де вела къажарна де дийр ду ас», алий. Ахь ма алалахь: «Со кӀадвелла, сан марха ду, со вохвелла, суна тӀехь декхар ду», я и тайпа долу къамел ма делахь. Муххале а гӀайгӀанаш, халонаш йоллушехь вела къежаш волу стаг ву хьуна ницкъ болуш. Шен гӀайгӀанаш, баланаш, халонаш охьа а таӀайой, вела къажар гучудоккху цо мостагӀчунна хьалха цхьаьна. Стаг шен мостагӀчунна хьалха вела къажаро хӀун до хаьий хьуна? Воькху цо иза. МостагӀчунна хьалха хьан вела къажар иза вуьйш ду хьуна. Цунна хьалха хьайн ницкъ бу ахь гучубоккхуш берг. ХӀара дуьне хӀумма а яц хьуна, цундела вела къажа, Хила язделларг хир долуш ду хьуна, вела къажа. Хьоьга кхаьччух хьо кӀелхьарвер вацара хьуна, хьоьх ца хьакхалуш тӀехдаьлларг хьуна хир долуш дацара хьуна. Вела къажа, халонаш хьайн букъа тӀехьа а кхийсий. Хир дерг АллахӀехь дитий, вела къажа. Баккъалла хьан вела къажар сагӀа ду хьуна.